פאלט מיר די לעצטע ווערטער אויף דף ס"ז עמוד ב', אמר רבי עקיבא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, דערמאן די חודש שליחות sponsor רבי ישראל לעזער לעילוי נשמת זיין מאמע מרת רצה פייגא בת רבי אהרן צבי עליו השלום. די לעצטע פאל פון די משנה איז געשטאנען אמר רבי עקיבא משום רבי יהושע וכו'. so אין די משנה האט רבי עקיבא געזאגט אין נאמען פון רבי יהושע אז ס'איז דא איינער וואס קען מלקט זיין, לאמיר עס רופן cucumbers אדער melons, וואס איז חייב מיתה, ס'קען זיין איינער וואס טוט ממש די זעלבע זאך אבער איז פטור עוולתו, איז נאר עובר א לאו און מ'גייט אים נישט הרג'נען. so טאמער ס'איז א מעשה כישוף ממש דעמאלס גייט ער זיין חייב מיתה אזוי ווי די תורה שרייבט אויף א כישוף מאכער. טאמער ס'איז נאר אחיזת עיניים איז עס פטור עוולתו. ווייל פשוט האבן מיר געלערנט וואס מיינט אחיזת עיניים, sleight of hand, fast hand, sleight of hand, אבער רשי שרייבט א אינטערעסאנטע לשון, ס'זעהט אויס כאילו אז מלקט קישואים, אבער באמת האבן זיך די קישואים קיינמאל נישט גערוקט פון פלאץ. it looks, ס'זעהט אויס ווי מ'האט עס גערוקט, אבער really האט זיך עס נישט גערוקט. ס' sound ט ווי hypnotizing. אז מ'האט, דער מענטש טראכט אז מ'האט עס צוזאמגעקליבן. so רבי נחמיה גערמאן דערציילט זיין רבי רבי שיע וואלף זאפרין איז געווען א אינגל ער איז געקומען פון קראס, די שטאט קראס אין גאליציע, און מ'האט איינמאל אויסגערופן, אלס בחור האט מען אויסגערופן אז ס'קומט א קינסטלער אין שטאט קראס וואס קען גיין מיט א שטריק ארויף אין הימל אריין. און די גאנצע די גאנצע שטאט האט גערעשט דערמיט, ס'גייט זיין געוואלדיג. ער האט decided it's not worth his time of giving up צו לערנען, so ממילא איז ער געבליבן אין בית מדרש. ער האט געענדיגט לערנען איז ער ארויסגעגאנגען, און ער זעט ווי די גאנצע חברה פון די שטאט, רוב אלע מענטשן פון די שטאט שטייען דארט און זיי קוקן ווי דער מענטש שטייט דארט מיט א דינע שטריקל, מאכט זיך כאילו ער קריגט, און everybody איז like פארגאפט, wow wow ער גייט ארויף, פרעגט ער וואס טוט ער שוין? דו זעסט נישט ווי ער קריכט ארויף אין הימל? קיצור, he went after it, איז קלאר געווארן אז ער האט זיי hypnotized פארדעם, און נאכדעם האבן זיי טאקע געמיינט ווי ער איז ארויפגעגאנגען, so לכאורה שטימט דאס זייער גוט מיט רשי, ס'זעהט אויס ווי מ'טוט דאס but למעשה טוט מען דאס נישט. פרעגט די גמרא, די גמרא גייט אונז געבן א זייער long winded קשיא, די point פון די קשיא איז, אין די משנה שטייט אז רבי עקיבא האט מקבל געווען פון וועמען? פון רבי יהושע און מ'גייט זעהן אז ער האט מקבל געווען פון רבי אליעזר, און פאר דעם גייט מען צוקומען צו א לאנגע מעשה, מ'גייט צוקומען צו די point אז פון וועם האט ער עס מקבל געווען, פון רבי אליעזר, נישט פון רבי יהושע פרעגט די גמרא והא רבי עקיבא מרבי יהושע גמר לה, רבי יהושע, רבי עקיבא האט עס מקבל געווען פון רבי יהושע והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, so just to put it a little in perspective, רבי אליעזר איז געווען אין ח', he was געווען אין נידוי, מ'האט אים געלייגט אין חרם, ווייל ער האט נישט מסכים געווען צו פארשידענע הלכות וואס אזוי ווי די חכמים. so רבי שכולו רבי אליעזר, ווען רבי אליעזר איז ממש האט געהאלטן פאר די גסיסה, פאר ער איז נפטר געווארן, נכנסו רבי עקיבא וחביריו לבקרו, איז רבי עקיבא און זיינע חברים זענען געגאנגען באזוכן, הוא יושב בכינוף שלו, ער איז געלעגן אין אזא בעט אזוי ווי אין א canopy, אזוי ווי א סוכה on top פון די בעט, והן יושבים בטרקלין שלו, זיי זענען געזעצן אין די room פאר דעם, צו מאכן זיכער if he is up to it, if his mind is there, אויב ער איז גרייט אויפצונעמען געסט. ואותו היום ערב שבת היה, ס'איז געווען ערב שבת, ונכנס הורקנוס בנו לחלות תפיליו, רבי הורקנוס, הורקנוס איז אריינגעגאנגען אראפצונעמען די תפילין פון רבי אליעזר, so רבי אליעזר האט געהאלטן שבת איז נישט קיין זמן פון תפילין, so אויב אזוי טאר מען נישט ארויסגיין פון א רשות היחיד מיט די תפילין צו די רשות הרבים בשעת די תפילין ליגט אויף אים, פארוואס? היות ס'איז נישט קיין מצוה דעמאלס צו לייגן תפילין, אויב אזוי איז עס א מעשה, ארויסנעמען רשות לרשות וואלט געווען אסור. נאר נאך מער פון דעם, חזל האבן גע'אסר'ט צו לייגן תפילין אין שבת, קען זיין מ'וועט ארויסגיין בשוגג פון א רשות היחיד צו רשות הרבים און ממילא וועט מען חייב זיין אלץ הוצאה. ממילא קומען שבת איז ר' הורקנוס אריינגעגאנגען און געוואלט אראפנעמען די תפילין פון טאטנ'ס קאפ. איז רבי אליעזר, מ'זעט אסאך מאל אין שס was a tough person, גאר בוי האט אים אנגעשריגען ויצא בנזיפה, רבי אליעזר איז ארויסגעגאנגען, הורקנוס איז ארויסגעגאנגען דארטן פארשעמטערהייט. אמר להן לחביריו האט הורקנוס געזאגט צו די חברים, כמדומה אני שדעתו של אבא נטרפה, ער האלט נעבעך פאר די גסיסה, און ממילא פאר דעם וויל ער נישט אויסטון די תפילין. אבער די טאטע האט עס איבערגעהערט, האט דער טאטע זיך אנגערופן, אמר להן, האט דער טאטע געזאגט צו די אנדערע תלמידים, דעתו פון זיין זון הורקנוס, ודעת אמו פון זיין ווייב, דאס הייסט זיין מאמע פון הורקנוס, נטרפו, זיי זענען, זייער קאפ איז נישט אזוי קלאר. ווייל היאך מניחין איסור סקילה, וויאזוי לאזט מען איבער א איסור סקילה פון א תורה, ועוסקין באיסור שבות, דאס הייסט, א איסור שבות ווייסט מען איז א איסור דרבנן. זיי זענען busy, זיי האבן נישט געצינדען קיין לעכט, זיי האבן נישט באהאלטן די תבשילים, even though אנצינדן די לעכט און קאכן פאר שבת איז א איסור מן התורה, זיי זענען busy מיט אויסטון תפילין וואס at the most איז א איסור דרבנן א שבות, נאר ביי אנטון תפילין קען מען נישט צוקומען צו א איסור תורה, ווייל די דין תורה אפילו מען גייט ארויס אויף אזא אופן איז נישט קיין real איסור הוצאה, ווייל למעשה ס'איז א תכשיט, ס'איז א מלבוש, it's not so bad. אבער. ס'איז at the most א שבות דרבנן. נאר באמת דארף מען אויסטון די תפילין פאר הדלקת הנרות, און אזוי האט זיך הורקנוס געפירט. יענע וואך האט ער פארשפעטיגט אנצוצינדן די לעכט ווייל ער איז געווען busy מיט care נעמען פון די טאטע די קראנקע טאטע רבי אליעזר. האט רבי אליעזר אים אנגעשריגן וואס ביסטו busy מיט די תפילין וואס איז at most א שבות ווען מען גייט מיקל זיין מיט די איסור תורה מען קען צוקומען חס ושלום מחלל שבת צו זיין און ער האט געשריגן אויף די פרוי זי איז זי האט נישט מתיר געווען די מאכלים וואס מען דארף מתיר זיין לכבוד שבת מען קען צוקומען צו אסאך א גרעסערע איסור. תפילין אליינס איז א שבות cause תפילין איז מוקצה. Correct, so only א שבות האט ער דאס האט ער געזאגט, why you busy with my תפילין? But the ultimate reason פארוואס מ'טוט עס איז שוין ווייל שבת אליינס איז off, right? אמת, but אויך א חשש, וועגן מ'קען ארויסגיין מ'עט זיך חולץ זיין מ'עט עס טראגן נישט עס רייבן ד' אמות. So כיוון שראו חכמים שדעתו מיושבת עליו, ווייל היות די חכמים האבן געזען אה ער איז מיט זיך אינגאנצן איז all the way there, נכנסו וישבו לפניו מרחוק ארבע אמות זענען זיי געגאנגען אין front פון אים, אפגערוקט ד' אמות eight foot apart, פארוואס אזוי ווי די דין פון איינער וואס איז אין נידוי אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט איינער וואס איז אין ח' טאר מען נישט זיין צו close. אמר להם האט רבי אליעזר זיי געפרעגט למה באתם וואס זענט עטץ געקומען? אמרו לו האבן זיי געזאגט ללמוד תורה באנו זיי האבן קומען לערנען. אמר להם האט רבי אליעזר געפרעגט ועד עכשיו למה לא באתם ווי זענט עטץ געווען ביז יעצט? אמרו לו האבן זיי געזאגט לא היה לנו פנאי זיי האבן נישט געוואלט זאגן ווייל ער איז אין חרם האבן זיי געזאגט אונז האבן נישט געהאט קיין צייט we were busy מ'האט נישט געקענט צוקומען. אמר להם האט רבי אליעזר געזאגט תמה אני אם ימותו מיתת עצמן אויב די חכמים גייען שטארבן א natural death היות זיי האבן מבזה געווען די א תלמיד חכם, זיי זענען נישט געקומען לערנען, ממילא גייט די תורה זיי נישט ראטעווען לערנט די בן יהוידע פון א מיתה משונה. אמר לו רבי עקיבא האט רבי עקיבא געזאגט, שלי מאי וואס וועט זיין מיט רבי עקיבא אליינס וואס וועט זיין מיט אים אליינס? אמר לו האט רבי אליעזר געזאגט שלך קשה משלהן, זיין מיתה נעבעך פון רבי עקיבא גייט זיין ערגער ווי אלע אנדערע, פארוואס? היות רבי עקיבא'ס הארץ איז געווען אפן אזוי ווי א זייל כאולם, אויב ער וואלט באדינט רבי אליעזר וואלט ער געהאט אזויפיל צו לערנען וואלט אזויפיל קונה געווען, נעבעך פאר דעם איז זיין עונש אפילו ערגער, מען ווייסט אז רבי עקיבא איז געווען פון די עשרה הרוגי מלכות, מען נעבעך געקוימט זיין skin, אפגעשיילט זיין הויט, איז געווען גאר גאר א שווערע מיתה. נטל שתי זרועותיו והניחן על לבו, רבי אליעזר האט אנגעכאפט זיינע צוויי הענט און געלייגט אויפן הארץ, אמר האט ער געזאגט אוי לכם שתי זרועותי וויי צו ענק די צוויי הענט, שהן כשתי ספרי תורה שנגלולין אזוי ווי די צוויי זייטן פון די ספר תורה וואס זענען צוזאמגעראלט, ער האט עס געמאכט פאר א סימן אז אזוי ווי די כתב פון א ספר תורה that's rolled up ווען מען ראלט עס צאם איז צוגעדעקט מען קען עס נישט זען, אזוי אויך די תורה וואס ליגט אין זיין הארץ גייט יעצט באגראבן ווערן, ער האט געוואוסט פון זיין מצב אז ער האלט שוין ביים שטארבן און קיינער האט אים נישט באדינט די יארן ממילא he couldn't share די תורה. די מהרש"א לייגט צו אז רבי אליעזר האט תולה געווען די תורה בזרועותיו ווייל די ווארט זרוע איז usually referred to אלס א form of כח, זרועו הנטויה, right, די שטארקע ארעם פון די אייבערשטן כביכול, האט ער געזאגט אז ער האט געהאט אזוי פיל צו געבן, ער האט געהאט אזא כח צו לערנען but ס'איז נישט ארויסגעגאנגען לפועל, אזוי ווי א ספר תורה that's completely rolled up. האט ער געזאגט הרבה תורה למדתי, איך האב געלערנט אסאך תורה פון מיינע רעביס, והרבה תורה לימדתי, איך האב עס איבערגעגעבן, איך האב איבערגעגעבן אסאך תורה as well. הרבה תורה למדתי, איך האב געלערנט אסאך תורה, ולא חיסרתי מרבותי, איך האב נישט צוגענומען פון מיינע רעביס אפילו ככלב המלקק מן הים, אפילו אזוי ווי א כלב וואס ווען ער לעקט פון די ים, נעמט ער גארנישט צו, imagine וויפיל cups פון וואסער ליגט אין די ים, it's miles deep and hundreds of miles long, ס'האט גארנישט געפעלט פון דעם וואס ער האט גענומען פון די תורה, אבער הרבה, אפילו כלב המלקק מן הים, ס'האט גארנישט גארנישט געפעלט, אין other words, even though ער האט געלערנט אזויפיל פון די רעביס, זיין תורה איז נישט געווארן קלענער, זייער תורה איז נישט געווארן קלענער, הרבה תורה למדתי ולא חסרוני תלמידי, איך האב געלערנט אזויפיל תורה מיט די תלמידים און זיי האבן גארנישט צוגענומען פון מיין חכמה, אלא כמכחול בשפופרת נאר אזוי ווי די brush אין א פארם, ס'דא די די באטלעך פון makeup לאמיר עס רופן די easiest one צו פארשטיין, ס'דא אזא קליינע דינע brush, מ'נעמט ארויס די brush איז איינגעטונקען אין די אין די fluid וואס ליגט דארטן אין די jar, לאמיר זאגן פאר די eyelashes, איך ווייס נישט whatever it should be, וויפיל קומט שוין ארויס אויף די brush? יא, so. זאג יענץ איבער, דא, וואס? דא? White out. Anyway, white out, ס'קומט ארויס גאר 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 ווייניג. גאר גאר א קליינע amount. Whatever ס'איז, האט עס אזויפיל וואס מ'האט געקענט share ן, מ'האט עס נישט געקענט געבן. Even though געלערנט אזויפיל תורה, די תלמידים האבן נישט אויסגעפרעגט צופיל, ממילא איז רוב פון די תורה געבליבן אינעווייניג. So, כ'זוך אביסל וועגן וואס צו רעדן, Rabbi Jacobson, וויי וויי האט דערציילט אזא מעשה. געווען א גרויסע גביר, א פרייע איד פון די Reform movement, וואס די JFA, די Jewish National, JNF, די National Fund האט געטרייט אים צו convince ן צו קומען מיט זיי קיין ארץ ישראל. זיי האבן געזאגט מ'וועט דיך געבן די שענסטע שטוב, די שענסטע, די שענסטע, correct מיך מיט די מעשה, העלף מיר צו, די שענסטע plane ride, we'll do everything for you, just קום מיט אונז, קום מיט אונז. און ער האט זיך אלעמאל געטראפן תירוצים פארוואס ער קען נישט גיין. ויהי היום, ער רופט זיי אן, ער איז גרייט צו פארן. ערלעדיגט זיי געווארן זייער excited, זיי האבן געבוקט א private jet, און די בעסטע וואס קען נאר זיין, א full penthouse floor אין די King David אין Jerusalem, די שענסטע און דאס בעסטע. ער האט אבער געהאט א אינטערסאנטע request, ער האט געבעטן ער וויל מיטנעמען זיין שעפעלע, זיין כלב'ל דארף מיטקומען, ער מוז האבן די כלב'ל מיט זיך. ערלעדיגט, no problem, זיי געקומען, ווען מ'איז געגאנגען אויפפיקן צו די airport, מיט א גאלדענע dog cage וואס וועט זיין די luggage זאל זיין באקוועם, דאס שענסטע און דאס בעסטע. ערלעדיגט, מ'פארט און מ'קומט אן קיין ארץ ישראל. מ'מאכט אויף די baggage און נעבעך הילד איננו, דער בחור איז נישטא, דער הונט איז געשטארבן, קאפוט, געשטארבן, זיי האבן נישט געוואוסט ווי זיך אהינצוגיין, וואס גייט מען טון, ס'איז געווען אזוי וויכטיג מיטצוברענגען און מ'האט אים מיטגעברענגט און ער נעבעך געפגר'ט, so קודם האבן זיי געזאגט אז די luggage איז אנגעקומען קיין שיקאגא, ס'גייט אנקומען אין 2 טעג, פשוט די פעקלעך זענען נישט אנגעקומען, מ'וועט יעצט קויפן נייע קליידער, נישט קיין פראבלעם, אלעס וועט זיין ביי דיר אין דיין דירה by the time דו קומסט אן אין די האטעל. קומט אן צו דארט, זיי שיקן ארויס גלייך א message, anybody האט אזא סארט dog מיט א picture, whatever price it's gonna be, we'll pay for it. און מ'האט געקויפט די הונט, און מ'לייגט עס אריין אין די cage, מ'ברענגט אים די cage מיט די הונט, און ער חלש'ט אוועק. האט זיך די מוטער פרעגט וואס איז געשען, זאגט ער איך האב געברענגט דא זיין הונט צו באגראבן, ער האט מיטגעברענגט די הונט צו באגראבן, און דא איז ער אנגעקומען קיין ארץ ישראל, דער הונט איז לעבעדיג געווארן, פארפאטשקעט. אזא נס, he couldn't handle it, און ער האט גע'חלש'ט. אבער ער האט געזאגט אז ער ווייסט נישט וואס די מוסר השכל פון די מעשה איז, אבער איך האב געטראכט אונז קען מען ארויסנעמען עפעס, קודם האט דערמאנט דא עפעס א ווארט וועגן א כלב, אבער מען קען ארויסנעמען א מוסר השכל, אמאל מיינט מען אונז ווייסט מען פונקטליך וואס די אייבערשטער האט צו טון פאר אונז, אונז we have it all figured out, די מוסר השכל איז, שטיי אויף די זייט, לאז די באשעפער פירן די וועלט, לאז אים טון וואס what he knows best, and like that we'll all benefit, קיינער וועט נישט פארלירן, ס'זאגט זיך זייער גרינג צו זאגן צו יענעם, אבער ווען מ'רעדט האמנתי כי אדבר, מ'רעדט איז מיך אליינס מחזק יעדער איינער מיט זיינע נסיונות. זאגט די גמרא ווייטער, ולא עוד, האט רבי אליעזר ווייטער געזאגט, פאר די תורה וואס ווערט פארלוירן, אלא שאני שונה שלוש מאות הלכות בבהרת עזה, 300 פרטיות'דיגע הלכות אין די הלכה פון א בהרת פון א נגע, ולא היה אדם ששאלני בהן דבר מעולם, קיינער פון די תלמידים האט קיינמאל נישט געפרעגט גארנישט וועגן דעם, כ'האב אזויפיל information צו share ן, קיינער נישט געקומען פרעגן. ולא עוד, אלא שאני שונה שלוש מאות הלכות, 300 הלכות, די גמרא האקט אריין, ואמרי לה ס'דא וואס זאגן שלושת אלפים הלכות, 3000 הלכות, און נטיעת קישואין וועגן די ענין פון כישוף, וועגן דעם קומט אריין די גאנצע גמרא, וועגן די כישוף. ס'איז א גוזמא, קען זיין אסאך מאל איז עס א גוזמא, but אז זעסט זיך געגאנגען צו 3000, קען זיין, על כל פנים, it was a vast amount of knowledge that was going to be buried וואס גייט ווערן פארלוירן. ולא היה אדם שואלני בהן דבר מעולם, קיינער האט מיך נישט געפרעגט, חוץ מעקיבא בן יוסף, חוץ פון עקיבא בן יוסף. נאר וואס איז די מעשה פון עקיבא בן יוסף? פעם אחת אני והוא, האט רבי אליעזר דערציילט, אמאל איז ער, רבי אליעזר מיט רבי עקיבא געגאנגען אין גאס, מהלכין היינו בדרך, אמר לי האט רבי עקיבא געזאגט, רבי למדני מנטיעת קישואין, לערן מיך אויס דער כישוף, איך דארף דאך וויסן וויאזוי צו deal ן דערמיט אין בית דין, ווי ווען סנהדרין whatever איז, לערן מיך אויס וויאזוי ס'גייט. אמרתי דבר אחד, האב איך געזאגט עפעס א לחש, ונתמלא כל השדה קישואין, ס'איז די גאנצע פעלד איז געווארן פול מיט melons. אמר לי רבי האט ער געזאגט למדתני נטיעתן האסט מיר טאקע געלערנט ווי אזוי עס ארויפצוברענגען פון די ground, אבער למדני עקירתן ווי אזוי עס צו שניידן און צוזאמנעמען אויף איין פלאץ, אמרתי דבר אחד נתקבצו כולן למקום אחד, זענען טאקע אזוי געשען, דורך כישוף האט ער עס געברענגט, ס'איז ארויפגעקומען און ער האט עס צוזאמגענומען. so רבי אליעזר האט געענדיגט זיין צער, האבן די חכמים געפרעגט, אמרו לו האבן די חכמים געפרעגט דו רעדסט וועגן טומאה וטהרה, האסט גערעדט וועגן נגע, לאמיך דיר פרעגן טאקע אפאר שאלות וועגן טומאה וטהרה. הכדור, א באל, ווי אזוי מאכט מען א באל, אפילו היינטיגע צייטן, it's א צוזאמגענייט אפאר שטיקלעך און there is a filling to it, whatever ס'זאל זיין, ס'איז אנגעפילט מיט זאכן, חוץ פון די אמאל א baseball right איז אנגעפילט מיט שטריק, so די וואס די וואס האבן געלערנט אין באבוב און געשפילט ספארטס רחמנא ליצלן whatever יעדע איינער וואס האט געדינט אין זיינע עבירות, so הכדור, די באל, והוא עמוס, א עמוס איז די פארם פון א פון א שיך וואס די shoemaker האלט זיין שיך ווען ער לייגט אריין די taps אדער לייגט אריין די heel whatever it איז. והקמיע, א קמיע וואס האט אזא sack וואס האלט די פארמעט. וצרור המרגליות טייל מפרשים ווילן לערנען אז מ'האט געהאט עפעס א ענין פון רפואה וואס מ'האט אוועקגעלייגט א diamond, עפעס א סארט שטיין אויף וואס מ'האט אויפגעהאנגען אויף די בהמה, און משקולת קטנה, קליינע weights, די תורה ווארנט אן אזוי שטארק ווי מ'דארף זיין ערליך מיט weights, האט מען עס אריינגעלייגט אין אזא sack ס'זאל נישט ווערן אפגעריבן. so די אלע שאלות זענען געווען, די באל איז געווען היות ס'איז געווען מיט פון פעל אינעווייניג פון עור, און ממילא האט מען אריינגעלייגט צמר אינעווייניג, די שיך איז געווען אין די פארם פון א שיך אנגעפילט מיט האר און אנדערע זאכן, it was all sealed, און אזוי האט מען געפיקסט די אנדערע שיך, די עמוס איז די שיך, די קמיע איז געווען אויך אזא bag, און אזוי די אלע זאכן האבן געהאט א filling. מאי, וואס איז די הלכה, וואס איז די דין, איז עס מקבל טומאה אדער נישט? so אונז ווייסט מען די הלכה אז א כלי עור, א זאך פון פעל איז נישט מקבל טומאה, נאר טאמער ס'האט א בית קיבול. מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק, די פסוק רעדט זיך וועגן עניני טומאה, מ'גלייכט צו א כלי עור צו א שק, און היות א שק האט א בית קיבול, לערן איך ארויס אז די כלי עור דארף אויך נאר הייסן א כלי, נאר טאמער ס'האט א בית קיבול. נאר די חכמים רבי אליעזר האבן זיך געקריגט אויב די אלע כלים, די אלע וואס מ'האט דא אויסגערעכנט, איז עס מקבל טומאה אדער נישט? די חכמים האלטן היות ווען מ'האט עס גע seal ט after it's filled, און דער filling גייט דארטן בלייבן לעולם, אויב אזוי הייסט דאס נישט קיין כלי קיבול, ס'איז געווען א כלי קיבול, מ'האט עס פארמאכט, it lost its status פון א כלי קיבול, האבן די חכמים געהאלטן ס'איז נישט מקבל טומאה, רבי אליעזר האט געהאלטן א כלי קיבול, אפילו האסט עס צוגעמאכט, ס'איז א כלי קיבול, האסט עפעס אריינגעלייגט אינעווייניג, אויב אזוי איז עס א כלי קיבול. so בשעת רבי אליעזר האט געהאלטן ביים נפטר ווערן האבן די חכמים געפרעגט אויב ער האלט נאך אלץ זיין שיטה, or he backtracked, ער האט חרטה אדער נישט. נאך האבן זיי געפרעגט, וואס וועט זיין טאמער מען רייסט אויף די זאק? איז עס נאכאמאל קען מען עס טובל'ן אין די מקווה מיט די זאכן בשעת נאך אינעווייניג אדער נישט? אמר להן האט רבי אליעזר געענטפערט הן טמאין, די כלי איז מקבל טומאה, וטהרתן במה שהן, דו קענסט עס טובל'ן אזוי ווי ס'איז. רבי אליעזר האט געענטפערט ביי ביידע זאכן, he didn't change his opinion, ער בלייבט אזוי ווי ער האט גע'פסק'נט בחייו. האבן די חכמים געפרעגט וואס איז מיט מנעל שעל גבי האימות, ס'איז נאך אלץ די שיך איז נאך אלץ אויף די פארם it was never taken off, מען האט קיינמאל נישט אפילו פאר די ערשטע מאל די shoemaker האט יעצט באשאפן די נייע שיך, ער האט עס נאך קיינמאל נישט אראפגענומען איז עס מקבל טומאה אדער נישט? אמר להן האט רבי אליעזר געזאגט הוא טהור די שיך איז טהור היות מען האט עס נאך נישט אראפגענומען איז עס נאכנישט מקבל טומאה, ויצאה נשמתו בטהרה דאס איז געווען זיין לעצטע ווארט, ס'איז געווען דער ירושלמי לערנט פשט אז ס'איז כאילו א בת קול וואס האט ארויסגעזאגט אז ער האט זוכה געווען נפטר צו ווערן בטהרה, ער איז געווען אויף גאר א הויכע מדריגה. ס'האט מיר דערציילט אז א טאטע האט אמאל געשיקט זיין זון זאל גיין צו די shoemaker צו פיקסן א שיך. קומט צוריק איז ער אינגאנצן ממש אויסגעפלאצט אין א געוויין, ער וויינט און וויינט און וויינט. פרעגט אים טאטע וואס איז געשען? זאגט ער די טאטע דער shoemaker האט געוואלט אריינקלאפן א tap, און by mistake האט ער געהאקט אויף זיין קאווע און ער האט געשפריצט all over. זאגט ער זאגט דער טאטע ביסט גאנץ א איידל קינד, איך וואלט אויסגעפלאצט אין געלעכטער, וואס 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 וויינסטו אזוי? זאגט ער די פראבלעם איז איך האב אנגעהויבן אזוי ווי דיר, איך האב טאקע געלאכט און ממילא האט ער געוויינט. וואס איז די מוסר השכל? אז מ'דארף צודעקן א קאווע, ווען מ'טרינקט א קאווע, just for safety reasons, דארף מען עס דארף מען עס צודעקן. אמר רבי ישעי', איך ווייס גראדע א איד וואס האט א ביזנעס, האט א תקנה, מ'קען נישט נעמען קיין קאווע, קענסט נעמען וויפיל קאוועס דו ווילסט, נאר מיט א cover, קענסט זיך נישט אוועקרוקן פון די stand אן א אן א cover, just safety reasons, public service announcement, ס'זאל זיין נאר מיט א cover, די קאווע זאל האבן א cover. אמר רבי ישעי' על רגליו. so ער איז נפטר געווארן נעבעך, so עמד רבי יהושע על רגליו האט זיך רבי יהושע אויפגעשטעלט ואמר און ער האט געזאגט, הותר הנדר, מען האט אראפגענומען די נדר פון דעם לייגן אין חרם, הותר הנדר, ווייל טאמער נישט וואלט מען נישט געקענט אפילו זיך מטפל זיין, אנטון די תכריכים, מאכן די טהרה, באגראבן, וואלט מען נישט געמעגט touch ן אויב ער איז א נידוי, למוצ ס'איז געווען אלץ ערב שבת, so למוצאי שבת, פגע בו רבי עקיבא, מוצאי שבת האט רבי עקיבא אים באגלייט מן קיסרי ללוד, פון די שטאט קיסריה צו ביז לוד, so קיסריה, okay, אין באבוב זאגט מען עס אזוי, און ביז די שטאט לוד. נאר און בעצם האט רבי האט רבי אליעזר געוואוינט אין די שטאט לוד, אבער ער איז אהין געגאנגען זעט אויס לערנט לערנט די רשש, ער איז אהין געגאנגען פאר פאר צורכי רפואה, דארט איז געווען די headquarters פון די hospital, איז ער אהין געגאנגען פאר רפואה, מען האט אים באגלייבט די גאנצע וועג. פסח עליו האט רבי האט רבי עקיבא געוויינט ביי שירה בשעת מען האט מנחם געווען, ער האט געזאגט ואמר און ער האט געזאגט, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו, טאטע טאטע רכב ישראל ופרשיו, וואס די מלאכים קענען אויפטון, אזוי ווי אלישע האט געזאגט דארטן אויף די רבי אליהו, האט האט ער געזאגט אויף זיין רבי לגבי תפילה, האט ער געזאגט לגבי תורה, הרבה מעות יש לי, איך האב אזויפיל געלט to exchange, ואין לי שולחני להצעותן, איך האב נישט קיין וועקסלער, א מענטש וואס קען עס אויפטוישן פאר מיר, in other words, עס איז געווען אזויפיל אויף מיר, איך האב נאך אזויפיל שאלות צו פרעגן, און איך קען נישט, איך האב נישט וועם צו פרעגן, אזוי ווי דער מענטש וואס האט געלט און האט נישט מיט וועם עס אויפצוטוישן, איך האב אזויפיל ספיקות אין דיני תורה, וואס איך האב נישט ווער ס'זאל עס טון, און ממילא דאס האט ער געקלאגט אויף דעם. יא, יעצט צוריק, וואס פירט מען אויס די קשיא? וואס מען רעדט דא, פון וועם האט ער מקבל געווען די גאנצע כישוף? פון רבי אליעזר. די משנה זאגט, פון רבי יהושע, ס'איז אלמא מרבי אליעזר גמרא, ער האט געלערנט די דיני כישוף פון רבי אליעזר נישט פון רבי יהושע, זאגט די גמרא גמרא מרבי אליעזר, ולא סברא רבי אליעזר, רבי אליעזר האט נישט אזוי מסביר געווען, הא דגמרא נאכדעם האט עס נאכאמאל איבערגעחזרט מיט רבי יהושע, והסברה ניהליה ער האט עס מסביר געווען. פרעגט די גמרא bottom line, היכי דעביד הכי, וויאזוי האט רבי אליעזר בכלל געקענט לערנען כישוף, והא אנן תנן העושה מעשה כישוף, העושה מעשה איז חייב, איז חייב סקילה, וויאזוי האט ער אים געמעגט לערנען? זאגט די גמרא להתלמד שאני, די reason פארוואס ער האט עס געדארפט האבן נישט געווען סתם פאר נייגעריגקייט, ער האט געדארפט וויסן וויאזוי עס צו טון, מען זאל פארשטיין וויאזוי עס צו טון, דאמר מר אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, לא תלמוד לעשות שטייט אין פסוק, כי תועבת הגוים ההם, סתם צו טון, קען מען מדייק זיין, לעשות אי אתה למד, צו טון דאס טאר מען נישט, אבל אתה למד להבין צו פארשטיין, ולהורות, אויסצולערנען פאר אנדערע די הלכות, די סנהדרין האט געמוזט וויסן שטייט אין די גמרא, אונז האבן געהאט אין די גמרא דף יז עמוד א', מ'האט געוואוסט וויסן כישוף, דער סנהדרין האט געדארפט וויסן אלעס, אויב אזוי, ללמוד ולהורות צו פאסטן אויף דעם מעג מען וויסן, הדרן עלך ארבע מיתות, הדרן עלך ארבע מיתות, הדרן עלך ארבע מיתות. דער שבט הלוי, דער רב וואזנער ברענגט אזא שאלה, אז א מלמד איז אים געקומען לערנען, ער קומען פרעגן א שאלה, אז אחיזת עיניים, אויב ער מעג זיך לערנען די fast hand האסטו געזאגט? sleight hand, sleight of hand, כדי צו לערנען די קינדער אין זיין כיתה, ווייל ס'שטייט דא ללמוד ולהורות, טאמער דו ווילסט אויסלערנען אנדערע, קען זיין, טאמער מעג מעג עס אויסלערנען, אבער ס'שטייט נישט דא אז מ'מעג ווייל דו ווילסט עס איבערגעבן פאר א צווייטן, טאמער דו דארפסט עס וויסן צו פסק'נען, צו צו פירן וויכוחים, מעגסטו, ס'איז א עם הארצישע שאלה, סתם אזוי פאר נייגעריגקייט טאר מען זיך נישט, און גראדע ער פסק'נט אויך זייער זייער הארב לגבי sleight of hand, אפילו די סארט tricks איז זייער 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 שטארק מחמיר, ער האט נישט געלאזט מיקל זיין, unless די, נישט די tell, you show them how it's done, דו ווייזט אז ס'איז נישט קיין כישוף, דאן מוז קיין מיקל זיין, און שוין. וויל נעמען די געלעגנהייט באדאנקען שיע היים פאר ברענגען זיין שוואגער וואס האט אים געשטעלט אלס א substitute צו קענען נעמען ווען מען דארף נעמען פארשידענע זאכן. So, די אכטע פרק גייט זיך רעדן וועגן די לעצטע פון די וואס זענען חייב סקילה. די לעצטע וואס מען האט אויסגערעכנט איז געווען א בן סורר ומורה. די עונש איז אויך חייב סקילה. But what age does a person qualify פאר בן סורר ומורה? זאגט די הייליגע משנה. בן סורר ומורה שטייט אין די משנה דף נ ג עמוד א' איז חייב סקילה. מאימתי נעשה בן סורר ומורה? פון ווען אן, פון what age does he qualify to become a candidate פאר בן סורר ומורה? פון ווען משיביא שתי שערות, פון ווען ער וועט זיין 13 יאר אלט און ער גייט שוין האבן שתי שערות, דארף ער מוז זיין שתי שערות, ער מוז זיין 13 יאר אלט, טאמער איז 13 יאר אלט, טאמער האט ער שתי שערות און ער איז 12 יאר אלט, איז עס סתם שומא בעלמא. טאמער איז ער 13 plus ער האט די שתי שערות, so די שתי שערות איז proof אז ער איז שוין א גדול, דעמאלס איז ער שוין חייב. ער מעג טרינקען, וואס טאר נישט טרינקען? 21 טאר נישט טרינקען, וואס עפעס? ווילאנג איז נישט 21 איז נישט קיין פראבלעם. ועד שיקיף זקן, ביז נאך א זאך, איך האב קיינמאל נישט געוואוסט, איך האב געמיינט אז בן סורר ומורה איז פון 13 ביז, איך ווייס נישט ווילאנג ער וואוינט אין די טאטע'ס הויז, I don't know how old, אבער ניין, עד שיקיף זקן, וויפיל? Not even, 3 months, עד שיקיף זקן, איך מיין אז ס'איז 3 חדשים, ביז ס'וועט זיין מער ווי שתי שערות עד שיקיף זקן, מ'וועט זען די גמרא מער וויפיל ס'איז. די גמרא האט מער אלע טייטש איז קיינמאל נישט געווען, ניין? אויף שול? ווער? אויף שול. כ'מיין אז איין שיטה זאגט אז קיינמאל נישט געווען. קיינמאל נישט געהארגעט, אבער. Okay. Now, ווען מ'רעדט וועגן די בארד, רעדט מען וועגן די זקן התחתון ולא העליון. איי, פארוואס רופט מען עס די בארד? ער איז דברי חכמים בלשון נקיה, די הייליגע חכמים האבן גערעדט מיט א ריינע ריינע לשון. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, כי יהיה לאיש בן סורר ומורה. דרש'נט מען, מ'גייט צוברעקלען די פסוק. בן מיינט ולא בת, א טאכטער doesn't qualify. בן ולא איש, און איינער וואס האט שוין א זקן התחתון אינגאנצן ארום באוואקסן, איז שוין considered א איש, ממילא he is disqualified. קטן, ווייסט מען א קטן ממש איז פטור פון די עונש, און שלא בא לכלל מצוות, איז נאכנישט מחויב אין מצוות, ממילא גייט מען אים זיכער נישט punish ן, טאמער איז ער נישט 13 יאר אלט איז no question, הייסט ער נישט קיין בן, בכלל נישט איש, ממילא איז not gonna qualify. פרעגט די גמרא קטן מנלן דפטור, וויאזוי ווייסט מען אז א קטן איז פטור פון בן סורר ומורה? פרעגט די גמרא מנלן כדקתני טעמא, האסט דאך געשריבן די reason שלא בא לכלל מצוות, he was never qualified און נאכנישט געקומען לכלל עונשין, ממילא קען מען אים נישט רופן. ותו, נאך איז שווער, היכא אשכחן דענש הכתוב, ווי זעהן מיר די תורה זאל שטראפן א קטן, דהכא ליבעי קרא למיפטר, דארף מען א פסוק צו פטר'ן א קטן, און זעהן מיר די גאנצע תורה ווייסט מען, א קטן איז נישט קיין בר עונשין דארף מען בכלל נישט האבן קיין פסוק. זאגט גמרא, אנן הכי קאמרינן, אזוי האב איך געמיינט צו זאגן. אטו בן סורר ומורה על חטא נהרג, לאמיר אריינקלאכן, what's the official reason וואס די תורה האט געשטראפט א בן סורר ומורה? נישט ווייל ער האט יעצט געהארגעט, ער האט גארנישט געטון, סך הכל געגעסן אביסל פלייש, ער האט געגעסן א טרינקען אביסל וויין, פארוואס זאל מען אים הרג'נען? מען גייט אים הרג'נען פארוואס? על שם סופו נהרג, פארוואס ער גייט קומען, מען קען עס פארשטיין היינטיגע צייטן נעבעך מיט די וואס זענען addicted צו drugs, מען טוהן משוגענע זאכן, מען קען הרג'נען מענטשן, מען בא'גנב'עט מענטשן, פארוואס? ווייל זיי מוזן עס האבן, so איינער וואס איז אזא זולל וסובא, ער איז אזוי addicted צו דעם קען ער צוקומען צו געפערליכע זאכן. אויב אזוי, וכיוון דעל שם סופו נהרג היות איז only precaution, פארוואס קען זיין שפעטער, אפילו קטן נמי, אויב אזוי קען זיין ירא תורה לסוף דעתו של אדם, מען זאל אים הרג'נען אפילו פאר א קטן, ועוד, נאך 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 קען זיין א סברה פארוואס, ווייל בן ולא איש, אויב אזוי א קינד, בן מיינט קטן, משמע sounds even א קטן, זאל מען הרג'נען אפילו א קטן, ממילא האט מען געדארפט האבן א דרש אז א קטן איז נישט קיין בר מיתה. אמר רב יהודה אמר רב, דאמר קרא וואס שטייט אין פסוק כי יהיה לאיש בן, דער לשון גייט מדרש'ן אזוי, ווען א מענטש גייט אנקומען צו לכלל איש, ווער גייט אנקומען לכלל איש? בן, דער זון, אויף דעם זאגט דער פסוק ווערט ער א בן סורר ומורה. אויב אזוי גיי איך ארויסלערנען אז בן סורר ומורה די official age איז בן הסמוך לגבורתו של איש, ווען ווען ער גייט פון א איש צו די ultimate איש. ווען ווערט ער די ultimate איש? ווען ער איז אינגאנצן באוואקסן, ער איז שוין 13 און 3 חדשים, דעמאלס איז ער considered א full grown man, דעמאלס, דאס איז די window ווען מען קען זיין א בן סורר ומורה. ועד שיקיף זקן התחתון וכו', תנא רב חייא האט רב חייא געלערנט אין א ברייתא, ווען ווערט א בן סורר ומורה? עד שיקיף עטרה ביז ס'וועט ארומנעמען די עטרה. איז כי אתא רב דימי, רב דימי קומען קיין בבל, אמר האט ער געזאגט, וואס מיינט עטרה? הקפת גיד ווען ס'נעמט ארום די אבר, ולא הקפת ביעים, נישט הקפת ביעים, הקפת ביעים איז א much later stage, so ווען ס'נעמט שוין ארום די גאנצע גיד, דעמאלס איז גענוג, דעמאלס הייסט שוין זקן התחתון און דעמאלס גייט מען שוין זיין חייב מיתה. דעמאלס, that's when it stops, דעמאלס איז מען שוין מער נישט qualified אלס בן סורר ומורה, ער איז א full fledged גדול, מילא טאמער האט ער געהארגעט גייט מען אים מעניש זיין, טאמער נישט נישט. אמר רב חסדא, קטן שהוליד, א קטן וואס האט מוליד געווען, אין בנו נעשה בן סורר ומורה, אויב ער האט מוליד געווען א קינד ווען ער איז נאך געווען א קטן, קען נישט דער געבוירענער קינד זיין א בן סורר ומורה, שנאמר שטייט אין פסוק כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, גייט מען דרש'נען לאיש בן, ער איז שוין געווען א full fledged איש, א full fledged adult, און ער האט געבוירן א יונגעל ולא לבן בן, נישט אזא קינד, so in other words מען רעדט וועגן די טאטע איז יעצט לאמיר זאגן 22, ער האט מוליד געווען א קינד ווען ער איז געווען 11, לכאורה קען א קינד מוליד זיין, right? א זכר קען מוליד זיין, קען בועל זיין פון 9 יאר אלט, אויב אזוי גייט היות פשוט לעבן היות ער האט נישט געהאט קיין ריכטיגע חינוך ווייל ער קען נישט מחנך זיין א קינד קען נישט מחנך זיין א קינד, אויב אזוי קען מען אים נישט הרג'נען אלס בן סורר ומורה. פרעגט די גמרא, היי די דרש מיבעי ליה לכרב יהודה אמר רב פאר א צווייטע דרש וואס האבן געלערנט אויבן, די דרשה וואס רב יהודה בשם רב האט געזאגט, און אויב לויט זיין שיטה איז די איש דארף איך האבן פאר בן סורר אליינס נישט פאר די טאטע, אויב אזוי קען איך נישט ארויסלערנען די דרשה פון רב חסדא, זאגט די גמרא אם כן אז די די מ'גייט נאר דרש'נען רב יהודה בשם רב'ס דרשה, לימא קרא האט די פסוק געקענט זאגן כי יהיה בן לאיש, וואלט איך פארשטאנען אז די לאיש רעדט זיך וועגן די בן, און גייט דרש'ן די פסוק ווען די זון גייט זיין א איש, גיי איך ארויסלערנען אז א בן סורר ומורה ווערט נישט געהארגעט נאר ווען ער איז געווען א קטן, מאי כי יהיה לאיש בן, וואס די לשון איז משמע ווי די איש רעדט זיך וועגן די טאטע פון די זון, שמע מינה לכדרב חסדא זעה איך לכאורה מער משמע אזוי ווי רב חסדא, אז די זון פון א קטן איז נישט ראוי צו ווערן א בן סורר ומורה. פרעגט די גמרא ואימא כוליה להכי הוא דאתא, קען זיין די גאנצע פסוק קומט נאר פאר די דרש פון רב חסדא אז די זון פון א קטן ווערט נישט קיין בן סורר ומורה, היות דו דרש'נסט די ווארט לאיש צו די טאטע פון די זון, וויאזוי קען איך ארויסלערנען אז א קטן אליינס איז נישט מחיוב? זאגט די גמרא אם כן אויב אזוי אז די ווארט איש רעדט זיך וועגן די טאטע אליינס און די פסוק לערנט אונז נאר די דרשה פון רב חסדא, נימא קרא וואלט די פסוק געדארפט שרייבן כי יהיה בן איש סורר ומורה, וואלט געווען משמע פון די ווערטער אז די זון פון די איש ווערט א סורר ומורה, און איך וואלט ארויסגעלערנט אז די זון פון א קטן קען נישט ווערן קיין בן סורר ומורה. מילא איש בן, פארוואס האט די תורה געפעדערט די ווארט איש פאר די ווארט בן, און מילא האסטו דאך געדארפט צולייגן א למד אויכעט, שמע מינה תרתי קען איך ארויסלערנען ביידע הלכות. סיי אז די זון פון א קטן ווערט נישט קיין בן סורר ומורה, און סיי אז די קטן אליינס ווערט נישט קיין בן סורר ומורה. פירט אויס די גמרא, פליגא דרבה, די הלכה פון רב חסדא אז די זון פון א קטן ווערט נישט קיין בן סורר ומורה, וואס גייט אויסקומען אז א קטן קען מוליד זיין, דאס איז א מציאות, א קטן זאל קענען מוליד זיין א קינד, דינגט זיך אויף רבה דאמר רבה, וואס רבה האט געהאלטן, קטן אינו מוליד, א קטן קען נישט מוליד זיין, so דאס איז קלאר, ער איז ראוי לביאה פון 9 יאר אלט. אבער די כח מעבר צו זיין א פרוי, דאס קען נישט, קען מען נאר טון, האלט רבה קען נאר זיין פון ווען א מענטש ווערט א גדול, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק לגבי א גזלן וואס האט געשוואוירן פאלש, ער האט געזאגט ער האט גארנישט גע'גנב'עט, נאכדעם האט ער תשובה געטון און ער האט מודה געווען, שטייט אין פסוק ואם אין לאיש גואל, טאמער די מענטש וועמען ער האט גע'גנב'עט פון האט נישט קיין יורשים, ער איז געשטארבן, און מען קען נישט צוריק געבן להשיב האשם אליו, מען קען נישט צוריק געבן די גזילה, וואס גייט מען טון? האשם המושב לה' לכהן, די אייבערשטער האט עס גענומען, די קרן מיט די חומש און עס געגעבן פאר די אייבערשטער, די אייבערשטער געבט עס פאר די כהן, אבער לכאורה איז שווער, איז דא אזא מציאות וכי יש לך אדם בישראל שאין לו גואל, איז דא any איד וואס האט נישט קיין גואל, ווילאנג ער האט, ער איז א קינד פון יעקב אבינו, א אייניקל פון יעקב, האט ער זיכער קרובים, go back up the tree you'll find somebody, אלא נאר וואס ער מוז זיין מ'רעדט דא וועגן בגזל הגר הכתוב מדבר, א גר האט זיך מגייר געווען איז אזוי ווי א קטן שנולד, אויב ער איז געשטארבן אן קיין קינדער, אויב אזוי האט ער קיינער נישט, אויף דעם האט די תורה געזאגט דארפסט עס צוריק געבן די קרן און די חומש פאר די כהן, ס"ט עמוד א', ואמר רחמנא האט די תורה געזאגט איש ואם אין לאיש גואל, עס שטייט נישט ואם אין לו גואל, נאר ואם אין לאיש גואל, ס'איז דער ואם לייגט צו, ס'איז מרמז אויף א מענטש וואס ס'איז דא א מעגליכקייט וואס ס'האט א יורש, ס'איז א מעגליכקייט אויף נישט, דארף מען טשעקן. איש אתה צריך לחזור עליו, טאמער איז א full grown man איז א גדול דארפסטו טשעקן אויב ער האט קרובים, אם יש לו גואלים, ואם לאו, טאמער איז יתכן אז ער האט געבוירן קינדער נאכדעם וואס ער האט זיך מגייר געווען און מען דארף עס צוריק געבן, טארסט נישט אוועק נעמען די געלט און געבן פאר די כהן ביז דו גייסט טון א full certification מאכן זיכער אז ער האט טאקע נישט קיין יורשים, אבער א גר וואס מען האט גע'גנב'עט פון אים און ער איז נאך געווען א קטן, אי אתה צריך לחזור עליו דארפסטו נישט נאכגיין, ווייל בידוע שאין לו גואלים קען זיין רואיג האט זיכער נישט קיין קרובים, ווייל א קטן קען נישט מוליד זיין, דאס איז די מקור פון רבה'ס הלכה, רבה האלט אז א קטן קען נישט מוליד זיין, און רב חסדא האלט א קטן קען יא מוליד זיין, ס'איז א famous word, if there is a will is a relative, correct. Now, אין די פרשה שטייט, it's the fastest way to advertise that somebody left a million dollars for the closest relative, און עטס suddenly האבן זיי אסאך קרובים, מען וועט זיך נאך שלאגן ווער ס'איז געווען א קרוב. כ'ווייס ר' דוד שמואל'ס טאטע פלעגט ארייננעמען א איד, א עלנדער מענטש, געוואוינט אין מאנהעטן, ער האט נישט געהאט קיין קינדער, קיינמאל נישט חתונה געהאט, יארן לאנג האט ער געגעסן ביים שבת'נדיגע סעודות, אויף סתם suppers פלעגט ער קומען, ער איז נפטר געווארן, האט זיך געבעטן ער זאל שרייבן א will, he never wrote a will, ער האט געשריבן, און גארנישט געשריבן. אין 2 אדער 3 יאר האט די דירה געהאט א דירה אין מאנהעטן פארשפארט, קיינער האט נישט געקענט אריינגיין, און צוביסלעך they track down somebody וואס איז א די נענסטע next of kin, גראדע ער איז דעמאלטס געווארן פרום, אביסל פריער איז ער געווארן פרום, און ער האט באקומען די גאנצע דירה אין מאנהעטן. On that note, מיט שם, כ'מיין, יעדער זאל רייך ווערן פון די אייגענע געלט. Anyway, שטייט די וואך אין די פרשה ביי די כרובים, מקשה תעשה אותם. So א קורץ ווארט פון ר' שמעון אמשינאווער האט געזאגט, די משנה זאגט לפום צערא אגרא, אז ווי שווער א מצוה קומט אן, אלץ גרעסער איז די שכר. זאגט ר' שמעון, דאס איז מרומז אין פסוק, מקשה, ס'קומט דיך אן שווער, תעשה אותם זאלסטו עס טון, ווייל וואס שווערער די מצוה, אלץ גרעסער די שכר. On that note, have a wonderful evening, and thank you for listening. Sorry for the Sorry, יעדער זאגט sorry פאר די short שיעור, correct? Yes, yes.